Il a dit à ses hommes qu'il me veut mort ou vif. Aucune rébellion possible. Les sultanats sont interdits. Seul Saïd Ali et humble règne sur l'île, mais à vrai dire, le véritable sultan est ce humble. Le nouveau pouvoir n'hésitait pas à bombarder par les canaux les contrées et les forêts où se cachaient les rebelles. Les hommes de Saïd Ali et les fusiliers blancs sillonnaient les villages. Le sultan Hachimoud Mbadjini et Mfoma Madjouani avaient été arrêtés dans une forêt. Ordre avait été donné de les assigner à résidence, à Séléa. Mais sur le chemin, ils ont été abattus par un tireur d'élite africain. Celui-là même que j'avais recruté pour nous débarrasser de Humblo, mais qui a été exécuté à son tour. Nous avions encerclé Humblo dans sa résidence et nous l'aurions tué s'il n'avait pas reçu des renforts venus d'au-delà de nos océans. Un matin, un navire de la marine française a jeté l'ancre dans nos eaux. Saïd Ali avait fière allure d'annoncer qu'il y était l'invité de prestige. Juste le temps d'un dîner. Et une fois à bord, Saïd Ali a vu Ngazidja s'éloigner. Fini. Ngazidja devient une propriété de la France. Elle a déjà Mayotte. Et bientôt les deux autres îles, Moïli et Anjouan, deviendront françaises. Saïd Ali est exilé à Bourbon. Il éricte contre Humblo qu'il traite de petits jardiniers et de grands usurpateurs. Il s'est dit trahi, poignardé et dépossédé par ses amis blancs. Lui qui se rêvait sultan de tout l'archipel des îles de la Lune. Il avait fière allure. Saïd Ali, fils de ma tante. Quand il embarquait dans l'Eure, ce navire de la marine française, il avait dit aux siens, je reviens dans quelques instants. Mais une fois à bord, il a vu son île natale s'éloigner, exilé, à Bourbon, puis à Madagascar. Il n'avait de cesse de crier son mépris pour ce Humblo qu'il croyait frère, mais qui a éteint, à jamais, les 4 lunes qui brillaient dans ses yeux. Un cyclone a emporté la nouvelle, depuis la grande île, l'a fait virevolter, et à l'instar d'un guerrier avec son sabre, l'a violemment enfoncé dans nos cœurs. Saïd Ali est mort en exil. Ah, Kara, je devrais me réjouir, mais mes yeux pleurent, et mes larmes brûlent tout mon être. Oui, je l'ai haï de toutes mes entrailles, ce Saïd Ali. Mais il reste notre enfant. D'abord Moussa Foumou, et aujourd'hui Saïd Ali. Nos remparts s'écroulent. Oh, Kara. Mais tu es là. Kara. Et dis-moi que toi, le grand guerrier Kara, tu ramasseras chaque pierre tombée. Et que tu érigeras d'autres remparts. Je lui avais dit, ami mien, tu m'inquiètes. Tu fais tomber 1000 saisons dans mon cœur et 1000 saisons de pluie dans mes yeux. Moi, Kara, ton frère. Saïd Ali, je ne te comprends plus. Tu es né sur cette terre d'Ngazidja. Tu as connu tout l'exil. Tu as parcouru le monde. Tu as acquis connaissance et sagesse et puis un jour, ton cordon ombilical enterré dans les entrailles de notre Ngazidja mère t'a appelé. Oh Saïd Ali, tu as entendu et tu es venu. Et moi, Kari, fils de Djaï, j'ai tourné le doigt à mon autre frère, Moussa Foumou, et avec la pointe de mon sabre, je t'ai porté sur le Ntibé.
t'ai porté et je t'avais murmuré à l'oreille gauche la vanne et à l'oreille droite, j'ai déposé ces mots. Saïd Ali, fils de Saïd Omar, tu es celui qui saura naviguer notre boutre parce que tu seras bon. Parce que toi, Saïd Ali, fils de Saïd Omar, tu sauras rendre justice quand il le faut. Et surtout, parce que tu sauras respecter les traditions de nos royaumes. N'oublie pas que cette terre doit rester nôtre parce qu'ici reposent les pères de nos mères et les mères de nos pères. Voilà ce que je lui avais dit. Oh, quel funeste jour. Anziza, oh, quel funeste jour. Le Kara d'antan est mort avec Moussa Foumou et Saïd Ali. Fatigue et vieillesse m'ont convié sur une plaine de bataille où sabre, saguet et bouclier sont lourds à soulever Anziza, reine mienne. Vois-tu, oh Anziza, pour marcher, je m'accroche au passé devenu une satanée canne. Une canne rongée par les termites du temps. Mon frère Kara, abandonnons. Si nous continuons, Mahada ne sera pas la plaine de notre victoire, mais notre cimetière, Kara. Mon frère Moussa Foumou, nous avons conquis royaume après royaume. Nous avons mené bataille après bataille et cette guerre de Mahada est la dernière pour que tu deviennes Tibet, sultan des sultans. J'ai promis que je ferai de toi le roi des rois si je ne le fais pas qu'on m'exile en Djumbi, l'île engloutie, le royaume des invisibles êtres. Souviens-toi que qui veut aller loin ne mesure pas la distance.